Mícheál anseo arís ó glár na Gael. Tásúla an gúil sé ar fád a cumad slán agus siú sáile. Seans go bheice si bach an aimseir maiile lí aniu tá sé an ghuifer, tá sé an motherthe chomá, cé go raibh sé an jazz an é, ní is céim bailach go méid sé ag an coppla óra clic fiú. Tá bhór sin nílam chun éilú fada an maiile, so mas go Guardian chúil agah cosúlamsa, slór bheith sin a gceist, don cciorcad bhfuil chun déanamh aniu. So ní bheith trealamh daí, seachas beidir coppla budéil nó cóin mas go sé agah, so ní bheith mid a bant úsáid as líráid aniu. Bheith mid a chur bain ar an Coisíocht, bud bhfuil antáhachtach in éon sport a bhíonn rit a gceist. So be 5 mír Coisíochta dhéanamh agan aniu, agus déanaí sé é sin fá 5 in omláin, ónas go é sibh cleachta ceart ar an Coisíocht chun bhar chud gastacht agus bhar beocht cóirgheart. So, tugaí mac lom iniu agus déanamh roiint cleachta Coisíochta. Má sibh. Má sibh a cháirde, so dus na bhíar na Coisíochta seo a dhéanamh tá sé marcóirí tastal cosúlas na máil pónirí il data ó agamsa an seo sa bhardín cúil. So go bhunasach béisi beidir leféidir ó na chéile, agus don céad bhíar iniu tamad chun díreach ar glún orde. Dar óile sin mér seo caithfar na glún a bheith orde agus sibh ag dul suas ar gach ina marcóir. So déanamh seo ar truc a second ach siúla mé tríad go meall ar dús spóir os go bheith sin. So seo marcóir a hain, glún orde, tro an, to tro eile. So má sibh a cháirde, déan gé sin ar truc a second agus bheith chun as áirimh. Má sibh. So den dar bhíar aniu támas chun Léimt aon-chosach dhéanamh. Agus sé táfach bhí dhéanamh an lábh ag dul ag an amcanna céine is muid ag Léimt chun an beocht agus an spríú ceartá. Seo an bhá a gur an beocht agus an aclaíocht dul ag comá. So sé ancasú le slí cluthe. Mas rudig go fosíim siúb an seo. Barí má lábh ag dul agus mé ag Léimt. So cos clé an céadúir. Ní sé bhála a orgus méid teach dorais cos jazz. So má sibh a cháirde a rís déana sin a truc a second is bheith chun as áirimh. So den tríú bhíar aniu tábhaid chun Léimt gáchos a ggéanamh. So go an bhíar seo tá sé antáhachtach go bhíon na gáchos a le chéile daingnithe mar támad a déanamh na Léimt sin. So siúil muid tríd go meall ónas go bheith sibh, gus é cóin amháin, agus bhíon na glúne có ord agus go féidir leat. Sin seoltaí mé agus déanamh bhealach eile. Mar is féidir sé teáil an sin comá tá má lábha ag tarint mé thuas comá le glúne. So má sibh déananig go an tríú bhíar sin ag gur truc a second. Raigh.
ish. So the carú ver new is going right over the end of aon-chosach a rish leis líro pelle must we go agus. Mona will to she magalor gan kenna úsáid, but she just honestly remembered an on chagball a yen about líro a rish. So I'm going to suck a rish leis na sé marcóir agan, to must go in Sleachéim or table mo, Sleachéim and table shit. Sleachéim and table mo, some table shit. And bailach fod, she cost temple agus the end of an bailach ella a rish. So when a yen of go melody if going to go back shift. So líro lava on, Sleachéim, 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 Sleachéim. So we're tough to the note that we showed now. Tom Maith and fád go there gus with our table mo on Tom Goni. Maith and table mo the Goni. Cosúil will fire no ban on the bar called the clear agus with to a geardy eat the clients. So Maith Sibh harde, then you if I took a second, it's fair KB keen, it's fair libh. Maith Sibh. Not born out. So the Cúgavir was a very dernoch and you, Thomas Bundle, the Shockdo tree, was a Mockdo tree, and a Molly Ponery, not a cóin, not a Bud Edish Golagan. So Fogga Gecko Chin Air now, but your Uncasula Rinke, Marsoldus the Rinkordian Chin Air Fod, Folly Limini, so the Shockdo tree, the Mockdo tree, either the cóin or the marcóir Logan. So could he end up a Han Mel, Lannan to a Gal Cuss. So I was really good on the Shockdo tree, Mockdo tree. Shockdo tree, Mockdo tree, Shockdo tree, Mockdo tree, Shockdo tree, Mockdo tree. So I know you've been identifying if I truck a second. Obviously, aonair and quit gostucht, agus an Aclaíocht. What will aonair the pelach the money, a rain is a rinka there though. So Royal in a harder, then if I truck a second, expect on us right this. Maith Sibh. Ar fad a garda, Maith Sibh an sin, Tásúla go bhaint ar fad sult as an Ciorcad Coisíochta a rinne mar aniu. So mar léir mé ag tús na Seisiún, sé an tábhachtach tar éis mír a hain, glach sus ar fad nóméid, an sin tain siad is seach, go dtí mír dó, trí, cahar agus cúig. So déine sin fá cúig den umláin agus be Ciorcad Coisíochta brá déint agus. So mar léir mé hain Seán agus Léimt chud a seachtain, tá mé gurí bhuairníochtaí a eáil as na Seisiún seo. So Seolgaí bhuairníochtaí ar fad is seachadí Sibh na Facebook, nó Instagram glárna bhil, agus brown oimer a cín is fearr. So go dtí an céad eile weimse, fan slán agus fan sáile. Slán uaibh.